Evet arkadaşlar bugün Dubai çikolatası. 175 TL'lik Dubai çikolatasını deneyeceğiz. Bakalım nasıl akıyordur. Bakalım nasıl akıyor. Bakalım nasıl çıkıyor. Evet arkadaşlar içi böyle. Bakalım. Arkadaşlar hani 75 TL'lik küçük bir tane Dubai çikolatası var ya. Aynı onun tadında. Onun tadında arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Bunlar yerine görüşürüz. Bu kadar.